Dios Awkisan munasiñapaxa sumankañapampisa jumampipana. Kunalaykutixa kunjam arskta ukaxa jani ukhamakiti, chiqsaspachaxa jumax sistawa soldado romanonakaxa jupawa Jesucristoruxa ch'akatapxäna cruzana. Ukham sistawa. Ukampisa jiwasa Iglesia Católicaruxa sistawa jiwasanakjamaxa Jesucristoru ch'akatapkista ukhama. Niwa, niyasa nayra romanonakaxa, jupanakax paganonakjamaxa, Jesusaru ch'akatapxänwa. Niw jupanakaxa Jesucristoruxa, Jesucristo Awkisaruxa iyawsapkänti. Ukampisa chiqsasa ukaxa Jesucristoxa Israel markaru, nayra Jerusalén markaru purïni. Ukampisa nanakaxa católiconakjamaxa qalltiri iyawsirinakaxa jichhakamaxa ukanakaxa chiqsaspacha cristianonakäptwa. Ukanakäpta nanaka. Inamayaw saskataxa, nanakax católico, nanakax kawkhansa nanakax Jesucristo Awkisar ch'akataptxa. Niw utjkiti. Nas nayra romanonaka ch'akatapxäna judionakampi. Jan uka nanakaxa, jichhapachanxa, católiconakaxa, janiwa Jesucristo Awkisaru ch'akatapkti. Uk sasma arujan qhanañcha.